Molweni, sanibonani, dumela, abushiri. Hello, hello, and welcome or welcome back to African Xhosa ASMR. In today's video, I will be embarking on a journey in the wilderness. I will be showing you guys the landscape and try to give you tingles through Mother Nature. The weather isn't that great today. According to the weather forecast, there's heavy rain coming our way, but we are going to have lots of fun nonetheless. So just sit back, relax, and hopefully you will enjoy watching this video. Without further ado, let's get started. Singachithanga xesha lide, masigawule siwarhoqa. Ndicinga ukuqhayisa ngelali yam qha qwaba ngoku, kodwa ke imo yezulu ayindivumeli tu kwaphela. Kusibekele esibhakabhakeni namafu amnyama, kuza kunetha imvula enkulu. Uyasibona isibhakabhaka sinjani? Hayi kodwa masingasikhathazi, masiqhubekeke nohambo lwethu.
Please, mamela. Thetha nalo mntwana. Umphi? Lo izwayo. Nangu phambi kwakho. Ndithi kutheni? Ndithi kutheni? Abo, kama wena undazi ke ngoku. Nakweli kude mthini. Hayi wena. Kuhlala kunjalo. Ungabhamisi inombolo. Apho ungaye eDurban kuzohlala kunjalo. Ewe. Uthini ke ngoku? Andithi. Athi uba ndiyabuliswa. Athi uba ndiyabuliswa. Yabuliswa bhuti apha phezulu Susana. Etwana. Uthi molo nawe. Then. Okay, you guys, that is it for today's video, and I hope that you enjoyed our journey in the wilderness and you had lots of fun. With all that being said, ulale kakuhle, uphole kakuhle, uzole kakuhle. Nokuba yintoni nantoni nantoni oyenzayo, wena nawe uyenze kakuhle. And what that means is good night, sweet dreams, sleep tight, and whatever it is that you do, I hope that you will flourish. Bye bye.